Mungmyit Sanli ga ginra Muse kaw arung arai kashun lagu lagut damya hpung kawn July shata 21 ya shana ahkying 8 aten Muse kata na asak 23 ning re ai Wunpawng la kasha hpe gap sat ai wa gaw Myen hpyen gumshem dap npu na Pyithu Sit hpyen hpung masha re lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. Yingbaw U Han Wun Lunghtang Pyithu Sit hpyen hpung na re hte, dai Pyithu Sit hpyen hpung hta gaw Myen hpyen gumshem dap pru magam gun dingsa ni hte Myen amyu sha law malawng magam gun nga ai re hpe chye lu ai. Ya na zawn gap sat hkrum ai gaw lagut damya hpung ni kawn mawdaw langai hpe lagu hprawng mat wa ai hpe hkan ai kaw, dai damya hpung ni kawn sanat hte bai nhtang gap ai majaw, Muse kaw bungli sa galaw let nga ai Kuhkai Lawk Mali kaw na Wunpawng amyu sha Lapya La Doi sanat pala hkra nna asak si sum mat ai re hpe ginra masha langai ya na zawn tsun ai. Si hkrum ai wa gaw, ndai damya mya hkrum ai wa, mahtang karum hpyi na marai lahkawng rai ma ta, karum hpyi na hkan shachyut ma, hkan shachyut ai kaw she, nhtang ai kaw she, wora ni hpe hkan gap dat ma, dai kaw gap hkra ai, gaw rai nga ai. Ya ndai kadai ni ahkyak la ngu gaw, atsawm n chye shatai ga rai nga ai, ya ndai kaw gaw, wora ginle ai ni rai i, myu hkan ginle ai ni, Pyithu Sit hte ndai Myen hpyen ni rai nga ai, Pyithu Sit taw ai rai nga ai, dai Pyithu Sit ni bai lu rim da ai gaw, Miwa kasha hte Myen, ndai Jinghpaw ma mung langai mi lawm ai zawn nga. Si sum mat ai a moi mang hpe July shata 22 ya shani, Kuhkai na shi a dum nta de htaw woi mat wa sai re hte, lu rim da ai damya hpung na masha nkau hpe Muse malik dap kaw rim zing da nna, jep joi nga ai re hte, mabyin a ntsa mu mada ai lam hpe, ginra masha langai ya na zawn tsun maram da ai lam mung nga ai re. Muse kaw gaw, Myen hte Pyithu Sit gaw maren na rai nga ai. Hku su lu yan mahkra gaw shanhte shang lawm pat dat taw nga gaw. Ndai mabyin Myen ni chye jang gaw, Pyithu Sit ni hpe shanhte grau na jat kai na, shanhte shangun ai hku grau na galaw shangun na, dai zawn rai pyi yu grau na bai law wa gaw rai nga. 2021 ning February shata hpang daw kaw nna, Muse ginra kata tara n shang laknak lang Pyithu Sit, PDF mying ni hte shamu shamat jinglau nga ai, uhpung uhpawng law law nga ai rai nna, Muse myu kata na gun rai seng kaba ni hkan, ahkun hkan se ga baw hte gumhpraw hpyi shakyang, jahkrit shama galaw ai ni mung, ginra masha ni jahkring hkring hkrum katut nga ai re.